Ka 30 tarik u Khonchonglad da man ko ka sngi wow sah kynmoo heiwa da ye wow pyndep ya ka lehniam ku tyngkong u Pator ka Elaka Jowai u Raymond Nartiang ha yung Langdoh ka Raij Chyrmang. Hei step da mih kiwa kit kam niam na Jowai nadooh u Dolloi ka Elaka u Puramon Kynjing, u Pator, ki waheh wasian, kiwa kit kam ka Seiñ Raij Jowai nadooh u President u Hercules Toi, u General Secretary u Arwot K Sumer, kiwa ha yung ha sem u Pator wa kiwi. Mynda poi ha lynter i bynta ka wah Myntdu, ki khon ka Raij Chyrmang da yang ki ya u Pator wow rah wow bah ya u cha chiliang ka wah. Chirup i kbai i khyriew neitæ wan da lai sak cha yung Langdoh ka Raij Chyrmang, heiwa da yeiñ ki khon ka raij na rud surok wow pdiang ya u Pator chapoh ka raij. Ha yung Langdoh da pdiang sñiawbha ya u Pator wa kiwa synran ya u, heiwa da kynjrait ya ka um chwa wow psiah chapchem kani ka yung wa kyntang. Heini da pynsait kjat ya u Pator da ka Langdoh ka raij, ka da phah hi jooh, yeiwa da pynbood da i ngooh blai i suit i chor. Hapoh yung Langdoh hadien wa ku tyngkong u Pator, da e ya ka yuspong ha u Langdoh ka raij, u da lam i jooh, wa i e ya ka muna chirup wa ka pliang nar ha ka Langdoh. Hadien da pynbood ya i e jutang markylliang hapyrdi u Langdoh ka raij wa u Pator, wow man kiwa ya burom kylliang ya u pud u ang ka raij. Ha kani ka sngi da emlang leh u Langdoh ka Raij Ialong wa u Langdoh ka Raij Tuber. I pyndep ya ka lehniam ku tyngkong toh i bynta wa kongsan bha yong u Pator, heiwa da tipmit pura ya u, wei lada em iwan iwan i wit hapyrdi ka raij namo ki soo Langdoh, toh i kamram yong u wow pyndep, wei lada ym ye wan u, toh wow pyntip cha u Dolloi khnang wow leh u yeiwa emkaam. Kam kani ka lehniam ku tyngkong u Pator u pyndep ha Raij Tuber ha ka 9 tarik u Duyatra January 2024, wa ha Raij Ialong ha ka 17 tarik u Duyatra January 2024. Chwa poi cha ka phang. Katu da poi phi Pator Kher ha dwar yung Langdoh Riblai yong nga. Tæ ka Langdoh kynthai da pynbiang ko ya phi ya ka um ksiar ka um rupa. Yow yoh ko u pynsait ya phi ya ki kti ki kjat yong phi. Yow khooid i tngit i lawar, yow khooid mi u kreh hei kam niam kam dustur. Katæ Pator Kher u kamram yong ka Langdoh kynthai. Ai Kynrad, hachwa u klam na, tæ Pator Kher, chwa u i um sa kjat i phi, chim kani ka um ksiar um rupa, yow sait phi yei tngit yei luhur yong phi, deiwa hachwa u yoh u leh khooid, hachwa u leh yei kam synchar, kam khadar, ya ki kam niam kam rukom, ha ki hapyrdi yong i ki soo Langdoh, chijar mo. Katu Pator Kher, yoh mi kani ka tkong tben da pynkhreh ya me u heh katæ ka kyrdan u man mi nadooh ne ka sngi, nadooh ne ka por, u da tipmit ki blai ka syiem, ki blai raij blai muluk ki yong nga kam u Langdoh kongsan Chyrmang. Tæ katu yow yoh mi u ku ha kani ka tyngkong ka tymben. Yow ku itæ i kyrdan i kreh niam kreh rukom katæ Pator Kher. Thachan bukum. Klam, klam, klam. To. Pait, Pator Kher, kani ki spong ka pali, da e ya me, yow heh i main i kun ni yong me. To tipmit ki blai, tipmit ki bru ya me. Hawa lai me chakri me, i kam niam kam dustur. Kani ki spong ka pali, da booh ya me, Pator Kher. To, suni u deiñ chdooh Blai, Pator Kher, u e ya me, yow yoh mi u lai lynti syngkeiñ, yow khooid mi hi man bru, i long bru, hi synchar hi khadar, yoh mi e i main, e i kun yong mi, uni u deiñ chdooh, u deiñ sympat, u deiñ Blai, u yow yada mi, chawa wan, chawa lai yong mi, lada em kiwa pakhet ka paleng ya me, yow teiñ u ksuid, teiñ u khrei ya me, lada em kiwa sarong kiwa kam heh hakhmat yong me, yoh me ki u dat, yoh me sympat, da uni u deiñ chdooh Blai, wa da e ya me. Yong tu ini step ni sngi, hei pyrtuit hei na yong me u Langdoh Kongsan Chyrmang. Kam da poi yong ini ka sngi na ka kti yong nga Pator, wa da pyndep ya ka ku tyngkong ku tymbet. Hapoh u chrot, hapoh u tnum, hapoh yung Langdoh yung Riblai ka yong me. Tæ ini ka sngi kam da pdiang ya nga. Haduh u pyndep yong ki kam niam kam rukom yong ka nguh yong ka dem. Iwa da pynkham ka kti yong nga kam Pator nongsynchar khadar. Ya ka pali ka yuspong. Iwa e yong ka main kun pharang pali. Da e yow deiñ chdooh hapyrdi u la wan u kyrchan hei bor i mynsiem u yow synchar yow khadar. Tæ myntu Langdoh Kongsan Chyrmang na ka kti yong nga Pator. Wa peit wa yoh hapoh so Langdoh so Langpong. Wa u e kani ka pali ka yuspong. Kam toh wi ka liang, ka wi ha kata ka dur, ka u ne itæ i maya sia, ka u ne itæ i burom, ne bynta wa wi wi kit wi wi ba, i yong ka niam i yong ka rukom hapoh ka raij hapoh ka chnong yong so Langdoh so Langpong. Tæ yoh mu ap tæ yoh mu sñiaw Langdoh Kongsan. Ini da pakhreh yong ini ka pali yong ini ka yuspong. Ka u mih nei ki nei khan nei ka mai nei ka chi yong nga. Iwa pynkup hei rynjing hei rynjot yong me. Yoh me le Langdoh Kongsan Chyrmang. Yow yoh mi chep, yoh mi khiah, yoh mi e, yoh mi khlan. Nei bynta wa wi um e ka synchar e khadar. Hapoh yong ka raij, hapoh yong ka chnong ka yong me. Yow lai beit lai rti. Yong ka niam, yong ka rukom. Yow ne, yow sah, yong burom, yong i nam, yong ki rim ki u ja, yong ki u seng ki u dang. Hapoh yong kani ka raij ka chnong ka yong phi. Tæ kat tæ u pynap pynsñiaw hakhmat yong ki blai, hakhmat yong ki syiem. Dei wow e yong kani ka pli ki u spong ha ka kti ka yong me u Langdoh Kongsan Chyrmang. I yong pha ka Langdoh, kawa chong kawa yang kawa ap, i yong ni yung blai yung syiem, yong Langdoh Kongsan Chyrmang. Tæ ini kam da poi hapoh kani ka yung, hapoh kani ka sem, hapoh kani ka plong, hapoh kani ka chnat. Iwa da yang da ap ya nga kam Pator, wow pyndep yong ka ku tyngkong ku tymbet. Tæ iwa sñiawsuk, yoh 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 peit. Wi chibun yong ki khon yong ka raij ka chnong napoh u Langdoh Kongsan Chyrmang. Wa man ki nongsakhi, wa man ki nongmyntoi. Ya ka pyndep niam pyndep rukom ini ka step ini ka sngi. Tæ yoh ba u ap, tæ yoh ba u sñiaw, ha pha ka Langdoh, ha pha ka Ri Blai. Iwa da khreh, iwa da kiar napoh ka yung, napoh ka sem, napoh u chrot, napoh u tnum yong nga. I yong ki tiar niam ki tiar rukom, nadooh yong ka dara yong ka, chirup yong ka pliang na. Ko pynchong pynthiah yong ka niam yong ka rukom yong i. Tæ kam da khreh kam tiar ni ka sngi napoh ka yung napoh ka sem yong i. Yow pynkham ka kti yong pha ka Langdoh ka Ri Blai. Yow man pha ko chait, man pha ko khiah. Yow man pha ko eh, man pha ko khlan. Wow ye pha synchar yow pha ko dar. Hapoh ka niam, hapoh rukom, hapoh u Langdoh Kongsan. Chirup i khreh, chirup i kit ya ba. Katu da ni chiphrang, yong ka niam yong ka rukom. Nadooh yong nga u Pator, hadooh yong ki ka Langdoh Chyrmang, yow man ki chait man ki khiah, yow pynlai peit pynlai ti, yong ki kam niam kam rukom, kiwa da wai i ni ni ki chipoh chikmat. Kattæ pynap, kattæ pynsñiaw, ne pynkham yong ki tiar niam tiar rukom, ha ka kti yong pha ka Langdoh Chyrmang. Chim pa Pator kani u kwai u kti. Yung Langdoh, yung Ri Blai, yung Langdoh Kongsan Chyrmang. Ini toh ka sngi Muchai, ka sngi ku tyngkong yong u Pator yong ka Elaka Jowai, wa pait wa sylli ya ki le Langdoh. Hapoh Elaka Jowai em soo raij, ka Raij Jowai, Raij Tuber, Raij Ialong, wa ka Raij Langdoh Kongsan. Langdoh Kongsan toh u waheh na ki soo ngut chi payu. Iwa ni wa ni kam niam ya toh ha pyrdi yong u Dolloi wa ki Langdoh. U Pator toh man wa pyrdi, wa pynbeit u pynsut, wa pynlai u pynwan. Ka jingku tyngkong yong o toh ka jingtipmit da ka bor yong ki Blai, ne ka jingtipmit da ki soo ryngkaw, soo samen, ne ka jingtipmit da ka raij ka chnong. Ka jingpynku tyngkong yong o toh u Pator da jied da ka kur yong o. Hadien da jied da ka kur yong o, da poi ha ka Raij Jowai yow tipmit. Hadien da tæ yow rah ha ka soo Langdoh. Ka hakhmat ka dorbar soo Langdoh wa jooh man ha madan Lariang. Heini toh u pynskhem pynskit da ka soo Langdoh. Mar da pynskhem yow buh ya ka sngi ka por ko ya kheiñ i neibynta wow bit wow biang lang nadooh ki Langdoh kamjooh la yow Pator. Tæ hadien yong ka dorbar soo Langdoh wa da chong ha ka sngi, da rai ko wow buh na ne ka sngi Muchai yong u bnai Kmai Chonglad. Ko wow pyndep noh ya ku tyngkong yong o heini ha u Langdoh Kongsan. Ka niam ku tyngkong man ka niam ko wow pynskhem ya ka dustur katkam ki aiñ Blai lane ki aiñ niam ko wanrah ya ka bor lane katæ ka iktiar yong u Pator wa man chibynta u kti timung kti diang yong u Dolloi. I kamram yong u Pator chisien dep ku tyngkong toh la em iwon iwon iwa ya wit ya chaiñ lane i kam pynlai raij pynlai muluk, u Pator toh u nongpait nongsylli, u nongpynsuk nongpynsaiñ. Hadien wa da u Pator ym ye u leh, yei tæ da ka jingsñiawthooh jingmut chirup wa ki raij lane ki Langdoh yow pon ka cha nga u Dolloi. Tæ ka jingpynkup yong u Pator ne ka sngi lane ka jingku tyngkong yong o ne ka sngi toh kawa wanrah ya ka wi na ka iktiar yong ka synchar khadar katkam ka dustur ka riti. Kawa kani ka dustur ka riti ne sah ko nadooh ki pateng teng la pateng. Wa ym rap ju yoh i ka u yoo, ani u tip, ai bha ya kani ka ku tyngkong toh da leh du chisien donhi ha ka chirta yong u Pator. Neitæ daw uni u Pator la di ym tymmen u, ym yoh de u yoo ya kani ka jingku tyngkong biang yong u Pator. Hynrei kat ya ki dustur ki riti, pynlai kam, pynlai jam, pynlai niam, pynlai rukom, ne sah ki. Yow man ha kini ki snem em hi iwa dang dawa wow pynbiang pyntoh. Hynrei man ki por ngoh Blai wa i, ya khmat ki Blai ki syiem, wym hoi em i boh i sip. Wa ya katæ ka jing wym poi luti pyndep ya ynne ka sngi, ka sngi ku tyngkong yong u Pator. Chooh chooh ka jingku tyngkong yong u Pator toh kawa wanrah ya ki khon ki riot yong ki raij hapyrdi ki le Langdoh le Langpung. Kam ong ne da sdang na u Langdoh wa khlieh dooh, u Langdoh Kongsan. Waroh ki khon yong ka raij yow tipmit ki o ni toh u pa Pator. Khut ki u hei pyrtuit yong i nam wa da ku tyngkong ne wa ong ki u Pator Kher. Mut uwi na ki khlieh, wow kit wow bah. Lada em i duna i tymbuin, lada em iwa ym lait luti lait syngkieñ, toh o toh u nongyarap ya kini ki khon. Tæ ka jingku tyngkong sdang ko na Jowai, na thaw wa o pyndep niam pyndep rukom u, bood ha u Langdoh Kongsan, yow bood an ha u Langdoh Tuber, yow bood an ha u Langdoh Jowai. Heini ha u Langdoh Kongsan ka jingku tyngkong em da ka yutang. Du Langdoh Kongsan hanu ye u e ya ka yutang wa u Pator. Ka yutang ko yakhum yakdoh. Hei jingyatoh wa ki soo Langdoh wa ka kamram yong u Pator wow pait wow sylli u ya ki. Manda pon ha u Langdoh Tuber toh wow pynsmai u hajrong u Pator. Katæ toh ka jingsmai yong u ka jingkular wa kit wow sting wa khiaw ya ka kamwa dawa pynlai hapoh ka raij hapoh ka elaka. Katæ dei ndooh wa pon ha u Langdoh Ialong ko man ka e ngooh e dem neibynta wow yoh u pynbiang pynbit ya ka jingemkam, ya ka jingim ong u samen, wow chait wow khiah, wow eh wow khlan u, kamjooh leh wow biang wow bit ki khon ka raij ka chnong. Yow khadien dooh ynne ka sngi toh ka jingku tyngkong, ka jing e ya ka phali ka spong da u Langdoh Kongsan Chyrmang, ka jing e yow tylli u kyntien da ka Langdoh Kynthai, ka jingpynsum kjat toh ka jingpynkhroo yow Pator yei kyrdan i bra phær u na kiwi tuan ki bru ki em hapoh yong kani ka raij. Wa katu Pator manda po kani em ka jingkhreh, ka jingpynbiang, ka jingpyntoh, wa rap khroo ya kiwi tuan. Tæ ka jingpyn e ya ka yutang toh ka jingyakdoh, ka jingpynkup u Pator ya ki spong ngan wow e u ha u Langdoh, kamjooh wow e u ha u Langdoh Kynthai. Toh ka tun ka jingpynsarot wi sñiaw yong u, ka u bru da chim kti, ka u bru da e kti ya ini kam, yow kit khiaw. E u ya kani ka dak kawa ka jingyamaya, wow ya kreh da yamaya, wow ya kit ya bah da yamaya. Iwa khadien dooh ka jingku tyngkong ni ka sngi. Toh wa hapoh yong u Langdoh Kongsan em chibun ki kur ki yoh ksoh yoh bynta ha ka kam raij, kam wasan, kam tymmen raij. Kini waroh em ki hapoh yong i pait yong Pator. Lada em wa ym biang ym bit hapoh i pynlai pynwan yong Langdoh, ki yow ud ki ha Pator wow pynchong pynthiah. Lada em wa duna i tymbuin ym biang ha yung Langdoh, yung Riblai lane ha yung por niam por rukom, yoh ki pynsñiaw. Neitæ daw ka jingpyntipmit yow Pator da ka ku tyngkong, toh ka jingpyntipmit na bru ha Blai, toh ka jingpyntipmit neibynta wow ye chakri yei kam bru wei kam Blai ha u Langdoh Kongsan Chyrmang. Khublei chibun.